tú puedes. Oh Padre misterioso del arcano, no me cierres las puertas del saber. Quiero llegar a ti, mas huye el pensamiento de la pristísima fuente de tu ser. La idea, lo sublime, lo excelso, lo divino, se baraja al azar en mi conciencia y tiende a mi pesar un torbellino de falaces conceptos de la ciencia. Yo sé que la verdad es sólo una, con luz que ciega al ciego y al vidente, una chispa. Señor, mi amor te implora que me guíe a tu luz omnipotente. Dios del conocimiento de las cosas que anidas en mi espíritu, siendo sin ser un todo y una nada, el microcosmos que gobiernas marcha zigzagueante al abismo. Se extravía en la nada, se pierde sin remedio. Soy un punto que busca con angustia de qué línea soy parte y ando errante en la niebla de mis limitaciones sobre el báculo gris de mis propias inhibiciones. ¿Cuál es la fuerza que al universo mismo sostiene firme sin perder el ritmo? ¿En dónde está? Sostenga esta partícula de polvo que ingrávida se pierde en el vacío. Quiero llegar a conocer ese algo indefinido que hace al ser, ser perfecto, que hace a los ojos mirar solo poesía, que hace a las manos alzarse al firmamento y recoger luceros a porfía, que hace de nuestra vida sueño de quimeras factibles, que hace de los ideales fuerza con magnetismo. Quiero saber ese algo que sin ser nada en sí mismo puede tocar al hombre en energía y es acción y contento, creación y movimiento. Quiero saber que existo, que mi aliento de vida es aliento de un Dios. Saber oír su voz, la voz del Verbo que clara y prepotente me despierte diciendo: tú puedes, tú puedes. Yo puedo ser. Dios del momento eterno, no me cierres las puertas de tu saber.